أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъалаха садакъа-хайрат лъикӀаб хирияб жо букӀин. Гьелъ гӀемерисез кколеб буго садакъа цохӀо боцӀудалъун букӀунин абун, боцӀудалъунги букӀуна, диналъул вацал, садакъа, гьединго садакъа букӀуна берцинаб каламалдалъунги, гьуинаб каламалдалъунги. Гьединго цо чияс мекъаб жо гьабулеб бугонани, дов кантӀизавеги гьебги садакъа кколин абураб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис гьаруго. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буха, بسم الله الرحمن الرحيم: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», – абун. Ай, нуж ругилаха жинца рижарал, ай, гӀадамазул бищун лъикӀал, бищун тӀадегӀанал гӀадамал ругила нуж, ай, аварагас умматха, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ абулеб буго, жодоца амруги гьабулеб лъикӀалдалъун, лъикӀаб жо гьабейин абун, квешаб жо бихьараб мехалъ доле инкарги гьабулелин абун. Ай, лъикӀал ругила, леб гьабулел ругеб мехалъин абураб магӀна буго гьалъул. Хириял диналъул вацал, нилъ жакъа кутакалда ургъизе ккола гьаб аяталда тӀад, щиб сабаблъун инсан Аллагьас кӀодо гьавулев вугевали. Инсанасе, бусурманчиясе, цоги чияс гьабулеб бугеб, гъов чи мекъа инагун, гьебмехалъ гъулъул ургъелищ бугеб, яги ургъел гьечӀогунищ бугеб, ай жинца гьабулачӀин дие щибизин абун, гьеб жоялда тӀад нилъ ургъизе ккола. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб бусурбабазул букӀине кколеб тӀабигӀат хал гьеб берцинаб, гьебмехалъ жиндирго тӀабигӀат лъикӀлъи, гьелдалъунги рес буго чияс гӀадамазе дарс кьезе, цогидазе мисал бихьизабиялдалъун. Щайгурелъул имам Гъазалияс абулеб буго, гьаб бицунеб рагӀиялдаса, мацӀалдасагила гьаб поведениялъул мацӀ, живго хьвадиялъул мацӀ, гьеб более бичӀчӀулеб букӀунила, более гӀадамаца босулебги букӀунила. А нилъер, хириял диналъул вацал, киназулъин абиларо, живго щивасулъ камизеги камуларо бугоха гьаб, цо дагьаб грубость, гьединго чӀухӀи, цоцазехун цо дагьаб адаб тей, цоцазехун цо дагьаб макъаб зулму гьаби, гьебмехалъ цо дагьал гӀайибал цоцазул ралагьи. Гьале гьаб жо нилъеца дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, хириял диналъул вацал, нилъеца мисал бихьизабиялдалъун, нилъерго тӀабигӀатал лъикӀ гьарун, гьединан гьал нилъеца рехсарал гьабсагӀатал квешал тӀабигӀатал дагьлъизаризе ккола. Щайгурелъул, хириял диналъул вацал, гьеб тӀабигӀат берцинлъи буго диналда жаниб бищун тӀадегӀанаб. Нилъеда Аллагьас фаризал какги тӀадан буго, кӀалги тӀадан буго фаризаб Рамазан моцӀалъ, закатги, гьеб кинаб жо сундугӀал тӀадан бугеб? Гьеб кинаб жо тӀад гьабун буго, гьеб гьабиялдалъун, гӀибадат гьабиялдалъун инсанасул ракӀ лъикӀлъизе, инсанасул тӀабигӀат берцинлъизе. Какги бала бугонани, кӀалги ккола бугонани, закат-сахӀги кьола бугонани, значит, тӀабигӀат берцинлъулачӀо, гъобго хъачлъиги буго, гъобго чияс тӀад издеваться гьавиги буго, гъобго чӀухӀиги буго, значит, гӀибадат битӀун гьабула гьечӀо. ГӀибадат битӀун гьабула бугонани, тӀабигӀат инсанасул лъикӀлъичӀого букӀунаро, диналъул вацал. Гьеб тӀабигӀат лъикӀлъизаялъе гӀоло лъураб жо буго аварагзабиги ритӀун Аллагьас гӀибадат гьаби. ТӀабигӀат лъикӀлъизе. Гьеб тӀабигӀат лъикӀлъиялдалъун инсанас хӀайваналдаса, Аллагьас инсан хӀайваналдаса ватӀаги гьавула. Щайгурелъул аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Жив хӀакълъунго витӀарав вугила Аллагьас лъикӀал тӀабигӀатал тӀуразаризе, малъизе гӀадамазе, лъикӀал тӀабигӀатал халкъалъул тӀибитӀизаризе витӀарав вугила жив. Ай, гьелъул магӀна буго, дин гьелъие гӀоло бугеб жо бугила. Гьединго аварагасул хӀадис буго, хириял диналъул вацал: «ما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق». Аллагьас гӀамал цӀалеб мехалъ цӀадираби лъикӀал, рахъ лъикӀал гӀамал цӀалел цӀадираби, ващиго бакӀлъизабун гӀодобе дализабулеб гӀамал гьечӀила лъикӀаб тӀабигӀат гурунани. Гьел лъикӀаб тӀабигӀаталъ гӀодобе бортизабулеб гъоб. Гьеб бугила бищун цӀадирабазе бакӀаб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, муъминчи вукӀине ккола кутакалда тӀабигӀат берцинав. Нилъеда Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Макка бахъулеб къоялъ нилъее бихьизабуна мисал тӀаса лъугьиналъул, гьагъала тӀабигӀат берцинлъи. Дагьаб гӀазабищ кьураб аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, къурайшазул капурзабаца? Щиб жо, авараг мекъав вукӀунищ гъосие кьураб, аварагас гъозие гӀакъуба гьабулев вукӀунищ аварагас гъозие гӀазаб кьураб? Гъозие битӀараб нух малъулев вукӀиналъун, дозие абадияб талихӀ кьезе авараг лъугьиналдалъун, гьагъал дандеги рахъун кьечӀеб гӀазаб течӀо аварагасеги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас цадахъ иман лъурал асхӀабзабазеги. Бу гьединан кьунаниги, кигӀан гъол гъуризе рес щвананиги, аварагас дозе абуна, ну тӀаса лъугьа ругила, нуж бегьулейин. Гьеб жо буго рагӀа-ракьан гьечӀеб, гӀурхъи гьечӀеб тӀабигӀат берцинлъи. Нилъеца кутакалда мисал босизе кколеб жо буго, хириял диналъул вацал, гьеб. Гьелъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугоха: «Ман кана юъмину биллагьи вал явмил ахири, фалякъул хайран ав лиясмут». Ахир къиямасеб къоялдаги Аллагьасдаги божулев чияс лъикӀаб абейила яги вуцӀцӀун чӀейила. Гьал нилъеда киналго лъалел, имахал, машгьурал хӀадисал руго, диналъул вацал, ругонаниги кутакалда нилъеца гӀамал гьабуларел. ЛъикӀаб абилеги вуцӀцӀун чӀани абуралъ магӀна щиб? Жиндалъун гӀадамазе хайир щолеб, пайда бугеб калам бицейила гъос. ГӀадамазда гьоркьоб дагӀба-къец гьабулеб, чиясул ракӀ бортлъулеб, гьединго жиндиего цо ккезесин кколаро жо бицинчӀун чӀун вукӀайила. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеца тӀабигӀат берцин гьабунани, Аллагьас нилъ кинабниги балагьалдасаги мусанлъиялдаса цӀунула. Нилъее Аллагьас лъачӀеб гӀилмуги лъазеги гьабула. Дов цо цеве заманалда Мисралда вукӀаруила цо рагьиб, жугьутӀазул келесал жен вукӀун чиха, гъозу гӀалимчи, досу эмехалъ цо кашфу-караматал, кашфуял загьирлъизе байбихьана досухъа. Цо балъго лъан, цо гьадин щинжал гӀадамас лъазе рес гьечӀижал лъазе байбихьана досу. Гьелъ эмехалъ гъосе гӀадам гьетӀез гурин абун, бусурбабазул гӀалимчияс пикру гьабулин, гьав чияс ахӀан чани питна гьабулин, гьав чи чӀвазе кколин. Гьасде бусурбабазул халкъ буссанани, гьас халкъ гьаниб цо гӀалмагъир гьабизе гурин абун, гъос гьунусгун гьеб нияталдалъун гъов чӀвазе къватӀив вахъанин дов. НуцӀикӀалда щолеб мехалъ, жиги нуцӀа рагьун гьечӀеб, нуцӀикӀалда щолеб мехалъ, дов рагьибас абунила, гьеб нусги гӀодоб рехун, бусурбабазул гӀалимчи, гьанчи вачӀан жаниве. Вагь, жанив вачӀараб мехалъ ас абун ягъарин, дуда жиндихъ кодоб нус букӀин кинилъараб, гьоркьоб парда букӀан гурин, нуцӀа къан букӀан гурин. Жинцайин абунил дос, гьаб нафсалъе бокьараб гьабуларин. Гьалъе бокьулин рахӀат, щиб гьалъе бокьанин, наоборот гьабулин жинца. Гьелъ жиндие Аллагьас кашфу кьун бугеха. Жиндие аб мутӀигӀан бугин. Гьедин батанани дуца шагьадат щейинха битӀулареб, гьедин Аллагьас дуе кашфу кьун бугеб мехалъ, гьедин дуца нафсалъ данде рагъги гьабулеб мехалъ, дуца шагьадат щейинха битӀулареб, Аллагьги аварагги цо гьавун. Гьагъабалъ ислам ватанил эмалъ дос. Ва дуца эб щейин ислам ватар кинин, жинца пикру гьабуни нафсалъулгун, нафсалъ бокьичӀин ислам васе. БокьичӀо жинц наоборот гьабуниха. Гьедин жо буго, диналъул вацал. Гьаб нафс къачӀаги, лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдалъун нахъчӀвайги гьаб связанный жо буго гьабха. Гьанже гъуб лъикӀалдалъун амру гьабиялъулги рукӀуна къагӀидаби, цо гӀаламалда цӀурубалъ цо чияс цо жо мекъа жо абунани, яги цо мекъа жо гьабулатанани, цо ахӀтӀун, гӀергӀедун, эмахалъ, доси бокьулареб хӀал гъуб абунани, доб лъикӀалдалъун амру гьаби гъуб насихӀат рагъалде сверула, питналде сверулеб хӀал букӀун гъолъул. Гъуб абиз ккола отдельноги вачун, тӀоцебе пикру гьабиз ккола гьаб дица абураб жо гьагъав чияс къабул гьабулищ? Гьабуларищ? Гьанже отдельноги вачун, абила гъозе берцин бицина, берцина мацӀалалъун. Алжан-алжаниб цо рукъ букӀунила, цо комнатаха, хириял диналъул вацал, нилъер гӀадаб комната гуро гъол, нилъеда представить гьабизин кӀоларо. КъватӀисахун батӀин бихьулеб, жанисахун къватӀисахъ бихьулеб, гьедин цо гӀажаибаб цо комната букӀунила гъоб, гьеб комната къачӀан букӀунила Аллагьас ракъаразе, хӀажат ккаразе, тӀагӀам кьурал гӀадамазеги, жинца калам тамах гьабурал гӀадамазеги. Абулеб калам тамах гьабурал гӀадамазеги. Гьелъ гьединго аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, берцинаб, лъикӀаб, тамахаб каламила гьебги садакъа бугила. Дов Муса аварагги, гӀалайгьиссалам, Гьарунги Аллагьас ФиргӀавниде, ФиргӀавн исламалда ахӀизе, гъосие дагӀваталъе ритӀулеб мехалъ, Аллагьас абунила, дузе вахӀю гьабун, нужеца досде абин, тамах гьабун бицин, хӀерен гьабун бицин. ФиргӀавн кинав чи вукӀарале, диналъул вацал, нилъее лъалаха киназего. Гьес хъуралщинал лъималги, гьес кьуращинаб Бану Исраилиз гьабуращинаб гӀазабги, жив Аллагьун чӀун жиндие лагълъи гьабизе гӀалам тӀамиги, гьединав чиясецинха Аллагьас абулеб буго Муса аварагасде, хӀерен гьабун абила гъосде. Диналъул вацал, нилъелъ кутакалда битӀараб бицанани, гьеб хӀеренкӀалъай дагь буго. Щивав чияс бокьула жиндиего хӀеренкӀалъазе, жиндиего цо берцинаб цо рагӀи абизе, имма цо бичӀчӀулеб, цо лъикӀаб цо махсари гьабизе. А жинцаго цогияс гьабулеб буго махсари цо квеш букӀунеб, цо магӀна гӀуркьичӀеб махсариха. Нилъее Бичасул аварагасги махсари гьабулаан, имма хабар-кӀалги букӀунаан берцинаб. Махсариги гьабулаан гъосие пайда бугеб, дуниял-ахираталъ пайда бугеб, яни цо определённый цо дарс бугеб. Нилъер букӀуна цо махсаригиха, цо щибал лъаларебха, цо ракӀищ бакъазе кколеб, бохизищ кколеб лъалареб, яги цо гӀемерисеб ракӀ бекьизабулеб, цо гъосда тӀад издевательство бугеб махсараби рукӀуна, диналъул вацал. Гьеб жоги бегьуларо. Гъоб цо нухалъ Муса авараг, гӀалайгьиссалам, вукӀанила гӀиядаха гӀиги бачун, гьанже цо хъумур гӀемераб, цо ущеле гӀадаб бакӀ букӀанила, хъурмал гӀемераб. Дое щвараб мехалъ, кутакалда макьуги речӀчӀун, яхӀ хун, гӀиялъул тӀалаб гьабизе кӀоларебалъ кканила иш. Ва гьанже кьижанани хъурмал рачӀун гӀиялъул тӀалаб лъица гьабилеб? КьижичӀун чӀезеги кӀолареб. Гьагъадинан гьанже зодиего валагьун дос мунажат гьабун буго Аллагьасе Муса аварагас. БетӀергьан Аллагьин, къадарги дуца хъван бугин, дудаги кинабго лъалин, дуе бокьухъе кинабго битлъугьунин абун, гьагъадин Аллагьас таваккалги тӀамун вегун вуго. Вегараб мехалъ, кьижун ккарун цо ворчӀараб мехалъ, батун буго доб асул вехьасул тӀилги ккун бацӀ, гӀиялъул тӀалаб гьабула. Гьанже гӀажаиблъун, гъолъул пикралъ ккараб мехалъ, Аллагьас вахӀю бачӀун буго гьеб мехалъ: «Я Мусайин, мун дие бокьухъе хьваданани, дун дуе бокьухъеги вукӀунин». Нилъеца дин ислам, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, шаригӀат бажарараб куцалда, хириял диналъул вацал, цӀунанани, Аллагь нилъеда гурхӀула. Аллагьас нилъер мунагьалги чурула. А нилъ досие бокьухъе хьвадичӀонани, нилъее къваригӀараб къоялъ Аллагьги ватуларо нилъеда. Ай дос нилъ рехун тола, Аллагьас цӀунаги гьелдаса. Гьелъ гьеб гьаб сундуе бицунеб, диналъул вацал? ЮшагӀ авараг, гӀалайгьиссаламасда бачӀарабила Аллагьас вахӀю: «Я ЮшагӀин, дур къавмалъул 40 000 лъикӀав чиги жинца гьалаг гьавизе вугин, хвезаризе ругин, 60 000 квешалги хвезаризе ругин». Я БетӀергьан Аллагьин, абулина ЮшагӀ аварагас, квешал бичӀчӀанин, лъикӀал гьаги щайин гьалаг гьарулел? Квешазда квешлъи гьабизе теялдалъун гьалаг гьарилин. Дозе гьел квешаб жо гьабугин абунгутӀиялъ гьалаг гьарилин гьелги. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеца жиндасанго байбихьун, жиндирго нафсалдасан, жиндирго семьяялдасан байбихьун, нилъеца байбихьизе ккола амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар гьабизе. ХӀеренаб куцалда. Нилъеда гъоркь рузман къвалилъищал гъоб бицун букӀанаха, гъой чӀужу лъади данде къасани ккараб мехалъ, гӀодоги кьабун сразу юхиларила гъой. Бер хъахӀилабиларила гъолъул. Цин щиб гьабилеб? Цин берцин малъила гъолде, адаб малъила, ислам малъила. Ай, гьагъаб жо буго, жакъа, хириял диналъул вацал, дуниялалда тӀад рущинаб психологал, чӀахӀи-чӀахӀи тӀахьалги хъвалел, доз абула, цин лъабго нухалъила гъов чиясда уйин абизабейила. Ай, берцин бицейила, берцин бицейила гъосде. Уйин абизабейила гъосде, берцин бицун, гъов веццун, берцин бицун, даже лъимадасин. Дуца гьеб жо гьабичӀонани, жинца мун вухулин, яги дун дуда вагъизе вугин, цо жо гьабун батугинха гьеб. ГӀияй жо батугин, яги щибали жо гъоб хер бачун батугин, яги дарс лъазабун батугинха, дица гьабулеб жо бихьизин абугила лъималазда. Гъозе абила, дус гьеб дарсги лъазабе, гьеб дус дарс лъазабичӀониги мун аци вокьулев. Жив гьеб дарс лъазабунани, жигиги цӀикӀкӀун вокьулев мун ацил васин абун, гьедин малъила гъозе берцин абун. Гъодинан берцин малъанани, гъоб лъимадулъги кибгоха нилъергоцин, гъоб жаниб, гъоб гьабизе гъират цӀикӀкӀун бахъунила. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб амру бил магӀруфалъул бищун кӀудияб шартӀ бугоха берцинан аби. ГӀумар асхӀаб, жинаса Аллагь разилъаяв, дов мажусияс ханжарги кьабун шагьидлъичӀищха нилъер ГӀумар асхӀаб. Гьанже гьав хвалил ругъналъ хозе вукӀин лъан буго гъосда, хвалил ругъналъ гьагъадин вугеб мехалъ, рачӀун руго гъосухъ асхӀабзабазул жамагӀат тӀаде раккизеха. Гьанже цо гӀолохъанчияс абун бугеб мехалъ: «Я амирал муъмининха, дуе кутакаб рохелинха, гъосе ракӀ батунха, дуца халкъалъ гьабураб тӀалабги, дуе Аллагьас гьанже гьабунщинаб кӀудияб кириги, дуе бугеб рохелин», – абун. Гьагъадинан ракӀи батун инагун, дов чи гъов васас, гъов гӀолохъанчиясул букӀанила тӀаде ретӀараб халат, халатаб гӀодов чуччала. Дов чи нахъе ахӀин абунила ГӀумар асхӀабас. Нахъеги ахӀун абунила ГӀумар асхӀабас гъосде, хвалил ругъналъ вугев чи ГӀумар асхӀаб. Я дир вацин, абунила, гьеб дур горде гӀодов чуччала бугин, гьеб чуруклъизе бегьулин, гьеб чуруклъанхъа, дуе гӀибадат гьабизе зарал букӀине бегьулин, дуца гьеб ретӀел цо дагьаб гӀодов чуччазе тогейин. Гьаниб жаниб щиб дарс бугеб, диналъул вацал, лъе? Гьаниб буго, хвалил ругъналъ вугонаниги, ГӀумар асхӀабас, Аллагь жинда разилъаяв, лъикӀалдалъун амру гьаби течӀила. Цоги, хириял диналъул вацал, хӀадис буго аварагасул, гьалги цо хӀадисал гӀамал гьабунани, дунъя-ахираталъул талихӀ нилъее щвел хӀадисал руго. Нужер цонигиясул иман камиллъуларила, нужеего бокьараб жо цогияс бокьун гуронани. Гьанже гӀемераб жо уна, диналъул вацал. Гьанже гьаб хӀадисалда рекъон нилъ хьвадичӀони, нилъ ккола цогияс зулму гьабурал чагӀилъун. Гьаб сундуе бицунеб жо, диналъул вацал, нилъер гьабсагӀат дие налъи цояс кьезе бугонани, гьабги больной нилъер унтараб суал буго гьаб, нилъее налъи цояс кьезе бугонани, нилъее гьагъаб жо кӀвана гьанекко кьезе бокьун нилъее, гьан нилъецаго кьезе бугонани, доб нилъергойин ккола нилъеда, доб чияе кьезе бугеб жо нилъергойин ккола. Дов жиндаса Аллагь разилъаяв аварагасул ясалъул вас ХӀусейн, дов Куфаялъул, ГӀиракъалъул агьлуялъ, жиде амирлъун вукӀине мун гьанив вачӀайин абун дов ахӀун унеб мехалъ, цеве-цеве гъос жиндирго вацгӀал витӀула Муслимин абун цӀар бугев, жив вачӀинан дозие Куфаялъул агьлуялъе какги байила, дозие зу тӀалаб-агъазги гьабейин абун. Дов Муслим дове щвараб мехалъ, дов Куфаялъул агьлуялъ хиянатлъиги гьабун, Ибну Зиядил, дозул Язидил рахъалъунги амирас рахъги ккун, гъоб рагъги ккун, гьав живго цохӀо хутӀула. ХӀусейнил вацгӀал живго цохӀо хутӀула. ГӀемерал чагӀиги шагьидлъун, гъурун живго цохӀо хутӀула гьав. Гьанже гьасда абула, дуцайила Язидие байгӀат гьабейила, гъосе гъов амир вугин абила. Гьав Аллагьас цӀаралъун гьедула, гьев жиндие амир гурел, жиндир амир Маккаялда вугила ХӀусейн. Гьанчи чӀвазехъин вукӀун гьав. Гьанчи чӀвазехъин вукӀун гьас абула, Макка-Мадиналъа чи вугищил гьаб бакӀалъ? Вугинавун цо гӀолохъанчи вачӀун цеве. Дос абула мехалъ, жиндир цо гьари тӀобеларищила дуца? КӀиго гьари бугел жиндир. ХӀусейнида абил бегьулъ матанани, гьанив вачӀунгин, гьал хиянатлъун вугин. КӀиабилеб жинда тӀад кӀиго диргьамищал налъи бугила, гьаб жиндир къолден бугила майила гьабги жив гьаз чӀвазехъин вугиланчи. Гьабги бичун, гьеб налъиги тӀубайила. Хириял диналъул вацал, гьав чи вуго ХӀусейнил вацгӀал. Налъиялъул холела цебе инсанас дос гьабун бугеб тӀалабалъухъ балай. Гьаб хӀадисалда гьоркьоб гьабги. Налъи бегьуларо, диналъул вацал. Гьеб налъи нахъе кьезе ккола. Жакъа къоялъ жаниб гӀемер буго, къец ккола, дагӀба ккола, вацлъи тӀола. Имма кутакалда дагӀба-къецал босун гьеб жо. Гьеб жо хӀисаб гьабе, кӀиго диргьам, гьеб жо гӀемераб жо гуро. Динар бугоха багьаяб месед, диргьам буго гӀарцул, серебро. Гьеб бугилан налъи, гьаб къолденги бичун гьеб тӀубайин абун васият гьабун тӀадкъала Муслимица. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьегиха, хириял диналъул вацал, гьеб лъикӀаб гьабейин, квешаб тейин абун, цин нилъедасанго, нилъер семьялдасан байбихьизе. Гъобила пуланав чи гъобила Россиялъила гъоба капурзабацайила анибила добайин абун, жугьутӀас толайчӀила, нилъер гӀодор-гӀодор бицуна. Нилъ тун вуго, алхӀамдулиллагь, кутакалда лъикӀ хьихьун вуго. Нилъедаги буго гӀайиб. Нилъеда бихьула, хириял диналъул вацал, гьабсагӀатги нилъер росулъ ретӀа-къай, нилъер руччабазул, яцазул, улбузул, ясазул ретӀа-къай исламалда рекъон камиллъун гьечӀо, диналъул вацал. Исламалда рекъечӀеб хӀалда ретӀа-къан руго нилъер диналъул яцал. Гьел гьениб гьабизе ккола нилъедасан нилъерго рокъоб. Амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар. ЛъикӀалалъ амру, бетӀунги гьеб жо. Берцин бицина. Дица гьеб дур бус-бусун балебин абун гуро, берцин бицина. Щивас гьединан жинцаго жиндирго рокъосан байбихьанани, гьеб мехалъ нилъер общество лъикӀлъула, диналъул вацал. Гьаб тӀабигӀат лъикӀлъи, гьеб буго основной цель, аварагзаби Аллагьас гьелъие гӀоритӀана, щайгурелъул щивав цо-цо чи нилъер обществоялда, цо-цо чиясул тӀабигӀат лъикӀлъул бугонани, умматго лъикӀлъулила. Умматго лъикӀлъи, нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мурад гьеб буго. Гьелдалъун авараг вохула. Нилъер щибаб гьабураб квеш-гӀамалги аварагасухъе щола, гӀалайгьиссалату вассалам, бакъанида щибаб къойил. ЛъикӀ гӀамалги аварагасухъе щола, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъие тарал малаикзаби руго Аллагьас. ЛъикӀ гӀамал щванани Аллагьас, аварагас Аллагьас рецц гьабула, квеш гӀамал нилъер досухъе щванани, гьев чиясда тӀаса лъугьинавун аварагас гьарула. Гьелъ, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее кумек гьабеги, нилъерго нафсал къачӀазе, гьединго нилъедасанго байбихьун, лъикӀалалъун амру гьабизе, квешалалъун тейин абун, гьелде данде инкар гьабизеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.